بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Alhamdulillah. Yari na kitaniyu na isab sa amu ini maniyu-tiyu, patumtum sa agama Islam. Subay di' kitaniyu sumuhun sa amu ini pagdungug sa patumtum sa agama Islam, pasal in iman pa Allah, na ini sampul sin Nabi Muhammad, sa biya' kahantang bagyu', magkaluma, atawa maglumi, magbaba' in martabat niya. Kailangan, laung sin Rasulullah, جددوا إيمانكم. Kailangan, laung sin Rasulullah, in adlaw-adlaw na karakdakan atawa maig in lumi sin iman sin kada isa kātu'niyu. Pasal balikan ku, bayta' sin Nabi natu' Muhammad, in asal sin iman natu', ini sampul sin Nabi Muhammad, sa biya' bagyu', katamakan, kalumian. Na uri siya karakdakan, na magkangi' in dagbus niya, maglumi, magbahu'. Ya. Na amuna ini, in amu ini panglimpyu, pagpataas sa martabat sin iman sin kada isa kātu'niyu, amu ini manga biya' ini parkala'. Hati niya masi-masi ra man kitaniyu magdungug sa amu ini nasihat sin agama natu', agama Islam. Manga ipun sin Allah, kakasihan sin Allah, in kitaniyu di ha babaw sin dunya, in daakan sin agama Islam kātu'niyu, generally, hambuuk lang. In shortcut sin daakan sin Allah kātu'niyu di ha dunya, hambuuk hadja. Pwede karuwa niya. Unu yadtu? Huminang kaw sa kabayaan niya. Yan hadja. Hambuuk yan. Huminang kitaniyu di ha babaw sin dunya ha lugay yari kitaniyu naghula' sa hinang ha kabayaan sin Allah. Mayta' yadtu tuwan? Pasal in Allah kaniya in dunya. Kaniya in dunya. Ayaw kaw masusa, kaniya in dunya. Ayaw da isab kaw masusa sa rizki, ka siya in mag-distribute. Ayaw kaw masusa. Siya in mangdihil sa rizki. Ika number 3, siya in nagkukontrol sa future. Future mu, siya in nagkukontrol. Na apabila nakahinang kaw sa kabayaan sin Allah, karidaan sin Allah, unu in mayta' kaymu? Kaniya in dunya, siya in nagdirihil rizki, siya in nagkukontrol sa future mu. Kaya, na apabila kabayaan kaniya, kamu na in sambung, apabila kabayaan kaw sin yan, unu in mayta' kaymu? Allahu Akbar, ha? Di' maambat in amu ini, irihil niya kaymu pasal kalasahan kaniya. Ya. Na in problema, apabila makahinang kaw sa di' niya kabayaan, di' kaniya kabayaan. Na tumtuma na isab kaniya in dunya. Kaniya in dunya. Allahu Akbar. Kaniya in rizki. Kaniya in future. Na unu in mayta' kaymu di' kaniya kabayaan? Ini shortcut hadja amu ini bichara sin agama natu'. Ya. In problema mu hadja sa dunya, hambuuk lang. Ayaw kaw masusa sa parkala' sin dunya, pasal in tagdapu sa dunya Allah. Ayaw kaw masusa sa rizki, pasal in magdirihil rizki, Allah. Bukun siyu, Allah in magdihil. Allahu Akbar. In nagkukontrol sa future mu, ha manga anak mu, Allah. In kaymu lang, hinang kaw sa kabayaan niya. Yadtu lang in daakan sin Allah, hinang kaw sa kabayaan ku laung sin Allah, aku na in bahala kaymu. Ni manusiya', mani pa manusiya' ka pinakamayaman na manusiya' ha babaw sin dunya. Laung niya, aku na in bahala sa kinabuhi mu. Di' ka magparasahan. Na biya' da in tagdapu sa dunya, tagdapu sa rizki, tagdapu sa katan, laung niya, aku in bahala. Ya, yan in shortcut niya. Na pamari kaniya kabayaan. Laung niya, ikaw in bahala. Bahala ka sa buhay mu. Unu in mayta' kaymu? Allahu Akbar, ha? Maskin amu ini naka, unu ba ini? Nakaganta na sa kaymu. Pasal di' kaniya kabayaan, laung niya balik. Ibalik sa luna. Pasal in tau yaun di' ku kabayaan. Pwede, wala'. Yan in shortcut sin pila tahun na kitaniyu mag-school, lecture, yan in shortcut niya. Hambuuk da in daakan sin Allah katu', hambuuk lang. Hinang kaw sa kabayaan niya. Kaya, pahima. Mayta' yadtu, laung sin Allah, ayaw kaw masusa ka kāku' in dunya. Ayaw kaw masusa, laung sin Allah, kāku' in dunya. Ayaw kaw masusa sa income, rizki. Pasal aku, laung sin Allah, magdihil rizki. Ayaw kaw masusa sa future sin manga pamilya mu, pasal laung sin Allah, aku in nagbuud-buud, nagbaya'-baya' sa future sin tau. In hinangun mu laung sin Allah, hambuuk lang, hinang kaw sa kabayaan ku. Okay, ha? Balik question. Unu in hinang ha babaw sin dunya, umbul satu ha kabayaan sin Allah? Tumtuma niyu, ha? Unu? Sambahayang. Tumtuma niyu tuud. Way na umbul satu ha kabayaan sin Allah hinang sin ipun niya pa babaw sin dunya, yatabi na sumujud. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Sumba, laung sin Allah Ta'ala. In dalil natu' na isab sa hadis, ini paradu sin Allah kay Muhammad da 50 ka sambahayang. Unu in dalil niya? Pasal kabayaan sin Allah, hinang in magsujud, magsambahayang. Pagguwa' sin manusiya' pa bay niya harap pa masjid, piyapayungan sin manga malaikat, nagduruwa in katan-katan makhluk sambil istiharakat. Pagsud niya pa masjid, in manga malaikat nagduwaa kaniya, اللهم اغفر ذنوبه وارحمه. Amu ini duwaa sin malaikat. Pasal hinang mu yan, hinang kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Way na lumabi. Kaya, unu na isab in opposite niya? Apabila di' kaw magsambahayang, kiyarugalan ka sin Allah. Amu in opposite niya. Apabila in manusiya' ha babaw sin dunya, usug iban babai, ka di' sumujud kaniya, kiyarugalan niya. Na apabila karugalan ka sin Allah, hawnu ka rumagan, kaniya in dunya, kaniya in rizki, kaniya ka, hawnu ka rumagan? Hangkan in manusiya' di' magsambahayang, bukun hadja Allah in marugal kaniya. Sambil manga makhluk niya marugal kaniya, maminta' kaniya in manga manuk, manga isda', manga kahuy, manga unu-unu na kalabayan niya, maminta' kaniya manga kataw-taymanghuran agama Islam. Kaya, di' magsambahayang. Bukun hadja in Allah in marugal kaniya. Pasal in manga makhluk sin Allah, miyamagad pa Allah. Laung niya, laung sin bahasa Arab, in katan na makhluk sin Allah, na in tawag kanila, na, kuwan, bukun mukhayyar. Ha, bukun sila mukhayyar. Ini bukun mukhayyar, di' na sila makapagbuut-buut, di' sila makapagbaya'-baya'. Unu in kabayaan sin Allah, laung sin Allah, di' ayaw kabaya'. Bukun kita manusiya', ari hida ka freedom. Di' kabayaan sin Allah, ikaw in mag-decision, kabayaan mu atawa di' mu kabayaan. Hangkan yadtu in katan-katan makhluk, marugal sa manusiya' di' magsambahayang. Pasal mayta', karugalan sin Allah. Karukan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imanu jari sambahayang. Mayta' yadtu? Balikan ku, ha. Wayruun pinaka number one ha kabayaan sin Allah, ha babaw sin dunya, ha hinang natu'. Ya sa tabiya' na lima waktu. Hadisul Qudusi, وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل. Sambil laung sin Allah, apabila in ipun ku kaganapan niya in manga sambahayang paradu sa manga sunnat, qabliyatan, ba'diyatan, tahajjud, witar, na laung sin Allah, makasuk, makasuk, makasuk na siya kaku', in amu in ipun ku yaun. Allahu Akbar. Ya. Pero dugaing, kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali tuwan. Bukun katan-katan na isab magsambahayang, kalasahan sin Allah. Untung niyu na isab, ha, kapag kamali na isab kamu. Apabila laung mu katan-katan nagsambahayang, kabayaan sin Allah, kalasahan sin Allah, di'. Di'. Unu in dalil natu'? Hadis sin Rasulullah, mapaksiyun in ummat ku sa 73, purus magsambahayang yan. Purus magsambahayang, laung sin Rasulullah, mapaksiyun, magrupu in ummat ku sa 73, purus magsambahayang yan. Malaingkan laung sin Rasulullah, in 72 naraka'. 72 naraka'. Hambuuk laung sin Allah, in kabayaan ku duun. Allahu Akbar. Na laung sin manga sahabat, "Unu in hambuuk yan, ya Rasulullah?" Kabayaan sin Allah. Laung niya, "Unu in kaku' pag-agama iban manga sahabat ku?" Clear. "Unu in kaku' pagsambahayang iban pagsambahayang sin sahabat ku?" Yan, laung sin Rasulullah, in kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, yan na. Na apabila in nagsasambahayang ha manusiya', laung niya kamaasan, kiyarugalan ka sin Allah. Pasal in shortcut, amura kuman in kabayaan sin Allah pag-agama, biya' pag-agama sin Nabi Muhammad, iban manga sahabat niya, amu in shortcut niya. Na apabila nag-agama kaw sa kamaasan, nag-agama kaw sa unu duun kabayaan mu, wala' miyagad sa pag-agama sin Nabi, kiyarugalan ka sin Allah. Maski nagsambahayang kaw pa, nagtahajjud kaw, di' na kaw migta masigit. Allahu Akbar. Tumtuma niyu, ha. Bukun in meaning niya, in katan-katan nagsambahayang, kabayaan sin Allah. Di', di', di'. Malaingkan tumtuma niyu, in ubus atu, kalasahan sin Allah manusiya', kabayaan sin Allah manusiya', nagsambahayang. Ya. Nagsambahayang sa kimugdan in pagsambahayang. Ya. Pasal mataud ra nagsambahayang, agi mu ra sila wala' kimugdan, wala'. Unu na isab in sign ha sambahayang ha kimugdan? Yan na. Pasal, tumtuma niyu, ha. Mataud na isab in nagsasambahayang, mabanus, wala' kimugdan. Tumtuma niyu tuud. Ya. Di' na sa pagsap ini. Mataud katu'taniyu wala' na unu in sap, laung sin Rasul, ha. Ba'gu magtakbir in Rasul, ha, maglingi, laung niya, "سووا صفوفكم." Pagpabuntul kamu sa sap. Mayta' yadtu, in bukun mabuntul, di' siya iruwa sin malaikat. Di', di', di'. Laung sin malaikat, dupang ha manga tau yan. Maski mayta' di' sila mag-straight. Ya. Awn na isab yan sap, way tau, maluwag. In meaning sin سووا صفوفكم, amu ini, ayaw niyu dihili in antara niyu sa blangko. Way blangko. Allahu Akbar, ha. Na in pagsap ini, tumtuma niyu. Malugay na kita di' nagsasambahayang, ha. In amu ini insaktu aaturun. Taykud sin siki mu, bukun harapan sin siki. Okay, okay, ha. Amu ini, biya' ini siki, amu ini aturun, pantay. Pasal di' magsibu' in gulamay, mika, amu ini di' pagpantay in gulamay. Bukun mapantay di ha taykud. Ka, amu ini, kailangan na ipantay, amu ini duun sa taykud yan. Unu sa Tausug in amu ini biya' na yan, ini. Amu ini, ini. Tikud-tikud. Ayan. Ya. Amu ini, insaktu, amu ini, papagpantayun. Ya. Yan in parkala' niya. Kaya subay jagahan sin kada isa katu'taniyu pagsambahayang ka, maski na aku pakakita' ku sa, di' sa jamaa natu', di' maingat magsap. Allahu Akbar. Di' niya aturun, gauna siya, atawa gahuli siya. Pakakangi' sa pagsambahayang mu in sap yaun, amu ini di' mu aturun, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Pakakangi' sa pagsambahayang, in kabayaan mu maluwag. Pasal tiyap-tiyap maluwag, maluwag hati niya malayu' in antara sin duwa nagsambahayang, saytan in duun saud. Laung sin Rasul, saytan in duun saud. Allahu Akbar. Yan na. Unu in amu ini? Makapag-ibadat kitaniyu sa kabayaan sin Allah. Kan kuwa, bukun katan-katan tau nagsambahayang kabayaan sin Allah. Apabila in sambahayang niya, kawala' timagna' sa amu ini sabbutun ku bihaun na lima, in sambahayang mu yan kiyarugalan sin Allah. Ika number one, ikhlas in pangatayan mu. Ikhlas. Miyari kaw sa masjid, wayruun niyat mu, ya sa tabiya', na agad mu sa daakan sin Allah, sambahayang kaw sa masjid, kakabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Ugaid mi ka mataud kaw sa masjid ka mangdihil sa bukas. Wala' di' kakabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasal wala' sa kaikhlas. Ya. Agi mu sila. Ika number two. Nagsambahayang kaw sa bakas kaw nagdungug sa unu in hukuman sin pagsambahayang, unu in aturan sin pagsambahayang. Hati niya nagdungug kaw muna. Bukun limubak na kaw magtuy. Allahu Akbar. Dimungug kaw. Biya' diin in pagsambahayang kabayaan sin Allah, biya' diin in pagsambahayang imagad sa aturan sin Nabi Muhammad. Ya. Kamaski unu na isab in kaikhlas mu, wala' nakaagad sa aturan sin Nabi Muhammad, not counted, di' na kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, di'. Di' kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, nakaw na tuwa. One, ikhlas. Ika number two, hinang mu in daakan sin Allah sa bakas dimungug kaw. Bukun pagsamba. Okay. Di' taymaun sin Allah in ibadat natu'. Assalamu alaykum, assalamu alaykum. Bahala na in Allah. Di' pwede biya' yadtu. Allahu Akbar. Bukun si Ustadz Muslim ini manabuk. Allah. Di'. Hangkan na dihilan kitaniyu propeta, dihilan kitaniyu Qur'an, pasal yaun na in amu ini aturan sin pagsambahayang. Apabila miyagad kaw, laung mu, "Alhamdulillah, tayma sin Allah." Ya, hangkan na, di' pwede sabbutun natu' sa amu ini puas, amu ini sambahayang Eid yan. "Taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal." Ganapan mu sa salihal, di' pwede biya' yadtu. In Nabi Muhammad hadja, "Taqabbalallahu minna wa minkum." Ayaw mu na isupati salihal a'mal. Mayta' yadtu? Basta tiyap-tiyap salihal a'mal, maskin di' mu iru', tabukun sin Allah. Di' na kailangan tabuk, bita mi, "Ya Allah, tabuka in marayaw hinang ku." Di'. Pasal sure tabukun sin Allah, mika kimugdan sa aturan sin agama Islam. Ya. Hangkan na, mika ha pagduwaa, na bukun marayaw in magduwaa kitaniyu sa "Taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal." Laung sin manga ustad, wala' kimugdan. Ayaw mu na sumpati sa salihal a'mal. Pasal ini yan, maskin di' mu ibayta', tabukun sin Allah in manga amal kimugdan. Allahu Akbar. Maskin di' mu iduwaa, tabukun sin Allah. Ya, atawa na tuwa. In amal karidaan sin Allah, number one, ikhlas in niyat natu'. Ika number two, bakas natu', bakas kitaniyu dimungug sa manga maingat. Explanation, hati niya biya' unu in manga balaud. Bukun amu ini pagsamba. Ika number three, pagdungug mu yan, nakapaham kaw. Mataud da isab nagdungug wayruun, way sayu'. Kailangan da pag-explain na pagdungug mu, nakahati kaw. Explanation sa sambahayang. Nagdungug kaw, iban nakahati kaw. Karidaan na sin Allah in amal mu yan. Okay, okay, nakaw na tuwa. Ika number 4, asara ta tabukun sin Allah, karidaan sin Allah amal. Kailangan ayaran mu in manga amal mu. Ayaran mu, Allahu Akbar. Di' pwede mag-ibadat, himinang na isab sa maksiyat. Di' kabayaan sin Allah biyatu parkala'. Allahu Akbar. Nagsambahayang pagguwa', nanglibak. Nagsambahayang pagguwa', nangurakut. Di' kabayaan sin Allah biyatu manga amal, manga tuwan. Hangkan na in Ramadan natu' limabay. In manga hambuuk, makusug ha sipat, alamat, tiyabuk sin Allah in puasa natu'. Hambuuk lang i-tape ku kaniyu. Hambuuk lang. In sign, nakawa' mu in Laylatul Qadar, atawa tiyabuk sin Allah in ibadat mu sa Ramadan. Lingkud kaw kabistaha in kahalan mu sa way pa Ramadan. Apabila pag-ubus sin Ramadan, kadimayaw. Ha, dimayaw atawa nag-increase. Lumut, nakakugdan aku sa Laylatul Qadar. Ugaid apabila in kahalan mu sa way pa Ramadan, ibutang mu di' magsambahayang. Di' magsambahayang. Allahu Akbar, ha. Pagdatung sin Ramadan, oh, di' na minsan masgit nagsambahayang. Pag-ubus sin Ramadan, oh, di' na isab magsambahayang. Back to zero. Back sa biya' tagna'. Oh, sign, wala', tiyabuk sin Allah in ibadat mu sa Ramadan. Wala'. Wala'. Biya' da isab manga sign bihaun, tabiya' da kuman na, in Ramadan mahipuy masgit. Pag-ubus sin Ramadan, nalangyap. Di' na magsambahayang. In katan-katan nagsambahayang yadtu di ha masgit nakahipu. Ha bihaun na way na Ramadan, di' na sila magsambahayang. Useless in pag-ibadat niyu ha Ramadan. Useless. Useless, manga kataw-taymanghuran. Wayruun post niya. Pasal wala' duun in sign, tiyabuk sin Allah in amal mu, wala'. Pasal in sign na tabukun sin Allah in amal, rizkihan ka niya sa mas marayaw pa duun sa amal mu. Oh, Ramadan, maulungun, mangdihil, mahanunut. Pag-ig sin Ramadan, in karayaw sin adat niya 50, pag-ig sin Ramadan, nahinang 80. Ugaid amu in pag-ig sin Ramadan, 50 adat niya marayaw, nahinang 5. Wala', wayruun post niya pag-ibadat, wala', wayruun post niya, wala', wala'. Oh, Ramadan. Laung niya subay, laung niya manara ka mangdihil, kadakula' pahala'. Pag-ig sin Ramadan, kuriput. Wala', wayruun, wala' duun in sign. Tiyabuk sin Allah in amal mu, wala'. Way sign tiyabuk sin Allah in amal mu. Yadtu ha. Ya. Ika number 5, a sign. Karidaan sin Allah in amal mu, tuwan. Na ayaw kaw makasarili. Pasal kaingatan mu in pag-agama kimugdan, na ayaw ka makasarili sa ikaw lang. Explain na sa asawa mu, explain na sa anak mu, explain na sa manga kabagayan mu. Yadtu in sign, karidaan ka sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Yan in manga sign. Amu ini manga amal natu', amu ini kabayaan sin Allah, tiyabuk sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Balikan ku tumtuman niyu. In number 1, kabayaan sin Allah, manusiya' ini tunay niya in lima waktu, giyanapan niya sa manga sunnat. Tumtuman niyu, unu in manga dalil natu' sa lima waktu, number 1. Kasi siyempre, manga subu kamu. Unu, ustadz, dalil sin lima waktu number 1 na kabayaan sin Allah? Sa adlaw kiyamat, in lawagun sin Allah, record sin sambahayang. Bukun record sin puasa, record sin jakat di'. Lawagan niya laung sin Allah in record sin ipun ku yaun, sambahayang niya. Laung sin manga malaikat, "Ya Allah, pass in sambahayang niya. Pass." Na laung sin Allah, "Pass na katan in amal niya. Pass na katan. Di' na kailangan niya ukaban pa in manga jakat, manga puasa, manga di' na kailangan. Pass." Kaya, apabila laung sin manga malaikat, in amu laung sin Nabi Muhammad in sambahayang mu palpak, na maskin 100 pa perfect in puasa mu. Laung sin Allah, palpak gihapun in puasa niya. Allahu Akbar. Palpak gihapun in puasa niya. Hangkan na laung sin manga ulama, in magpuasa, di' magsambahayang, di' tabukun sin Allah. Mayta' yadtu? Nagpuasa bukun Muslim. Pasal in manusiya' di' magsambahayang, in majority sin manga ulama bukun Muslim. Ubus magpuasa. Tumtuma niyu, ha? In magsambahayang na isab di' magpuasa, pasal awn ujur. Awn ujur niya. Kailangan na magdihil zakatul fitr. Maskin way nagpuasa. Kailangan dumuhal, tumukbal sa zakatul fitr. Mayta' yadtu? Muslim. In diyaak sin Nabi Muhammad magdihil zakatul fitr, Muslim. يجب على كل مسلم, laung sin Rasul, Muslim. Wala' in yan sin Rasul, يجب على كل صائم. Wala'. La, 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 la. Allahu Akbar, ha. Ini wajib ku laung sin Rasul, in zakatul fitr sa tiyap-tiyap Muslim. Wala' niya ini baytai tiyap-tiyap nagpuasa. Allahu Akbar. Hangkan na ikaw, nagpuasa, di' magsambahayang. Useless in puasa mu. Maskin di' na kaw magdihil zakatul fitr, pasal bukun da kaw Muslim. Bukun da kaw Muslim. Allahu Akbar. Kaya? Dani wa. In hadis Nabi Muhammad, يجب على كل مسلم. Muslim ini bayta' sin Rasul. Na, in bay, magsasambahayang in tau niya, tig manga ulama, بيت مرزوق. Bay paglandingan sin rizki. Bay paglandingan sin rizki. In bay na isab, in majority sin tau niya di' magsambahayang. Paglandingan sin saytan. Saytan in magsud kaniya. Allahu Akbar. Maya basahan sa Yasin, basahan sa unu duun. Di' maig in saytan pasal mismu tau duun in saytan. Makaya mu basahan sa Yasin in tau? Allahu Akbar. Ha? Maski unu in pagligut sin u sin imam. Kasupaya laung niya maig in saytan. Yari ini kaig sin saytan, in anak mu da saytan. Kari magsambahayang. Yari ini kaig sin saytan. Ya. Yadtu in amu ini opening natu' bihaun manga kataw-taymangguran ha agama Islam. Di' kitaniyu sumuhun sumujud pa Allah. Pasal in Allah, di' da isab siya sumuhun mangdihil kātu'niyu rizki. Unu in rizki yan, pagnapas. Unu in rizki yan, marayaw in parasahan mu, mag-CR, rizki yan. Unu in rizki yan, marayaw in pagkaun mu. Rizki katan yaun. Allahu Akbar, ha? Na sawpama lisuan kaw magsambahayang. Na laung sin Allah, putulun ku in rizki ku yaun. Putulun ku. Allahu Akbar, ha? Yan in meaning niya. Tumtuma niyu, in bukun hadja rizki in sin. Di', di', di'. Makatug kita marayaw, rizki. Allahu Akbar. Makaasawa kita marayaw, rizki. Allahu Akbar, ha? In umbul sa atu rizki, sumud ka sa masjid. Yan in wayruun umatu. Wayruun umatu rizki, manga kataw-taymangguran ku agama Islam, sa' kaingatan mu, kakilahan mu in masjid. Allahu Akbar. Wayruun umatu yan. Tumtuma niyu tuud, ha. Mayta' yadtu? Na laung sin Allah, hadisul qudsi. Makusug, kusug qudsi. Katan-katan laung sin Rasul, sumud sa masjid ka magsambahayang, bisita ku. Bisita sin Allah. Na tiyap-tiyap sa bisita, in hulmatun niya in nagbisita kaniya. Allahu Akbar, ha. Hadis qudsi, ha. In katan-katan sumud pa masjid, laung sin Allah, bisita ku. In tiyap-tiyap bisita, wajib kaniya in hulmatun niya in namisita kaniya. Allahu Akbar. Hati niya, ini wajib sin Allah sa sarili niya, in hulmatun niya in sumud pa masjid. Allahu Akbar. Unu in hulmat niya? Hangkan na laung sin Rasul, in hulmat sin Allah kātu'niyu. Tiyap-tiyap kitaniyu magruku', magsujud, magluparan in dusa natu'. Allahu Akbar. Magluparan, magkahulug, magkatangtang. Ya. Laung sin Allah, hulmat ku kaymu. Allahu Akbar. Hangkan na subay in kitaniyu agirizkihan sin Allah sa masub kondisyon in amu ini pagjamaa niya, na dakula' rizki sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasal lamud sa yan sa manga kabayaan sin Allah, in manusiya' masub magsambahayang sa jamaa. Ya. In critical katu'taniyu, maskin magsambahayang duun ha bay niya, na in critical, makalinya ka sa munapik. Na in munapik, di' kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila wayruun manga ujur, maskin nagsambahayang pa kaw duun sa bay mu, way ujur mu, makabuga sa makalinya kaw sa munapik. In munapik, di' kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, manga kataw-taymanghuran. Kaya, yan in amu ini opening sin lecture natu', bali yari kitaniyu bihaun sa Suratul Kahfi, sa 52, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا. Ya, sa Suratul Kahfi. In ayat ini, ini picture sin Allah katu'taniyu in maytabu sa adlaw kiyamat. Ha? Ka-lecture ku kaniyu, in akida natu', apabila kitaniyu gumuwa' sa pakuburan natu', harap pa mahsar, na tumindug kitaniyu sa mahsar, 50,000 years. Way bagyu, way pagkaun, way pagtug. 50,000 years. Malaingkan apabila nakapag-agama kaw sa karidaan sin Allah, kabayaan sin Allah agama mu, 50,000 years duwa adlaw, in ipananam sin Allah kaymu, asar pa magrib. Asar pa? Magrib, Allahu Akbar. Unu na isab in manga dalil natu'? In Suratul Kahfi, in manga kasubulan, piyatug sin Allah sa amu ini ha lawm sin Kahfi, pila? 300 years. Pagbati nila, in kiyananam nila, tunga' adlaw. Tunga' adlaw, 300 years, tunga' adlaw. Allahu Akbar. Amu ini meaning niya, apabila in manusiya' ka nakapag-agama sa karidaan sin Allah, kabayaan sin Allah, maskin hangka milyun tahun sa pakuburan, in pagnanam niya, tunga' adlaw. Tunga' adlaw. Allahu Akbar. Okay, damikkiyan, nakapag-agama kaw sa wala' kimugdan. In kananam mu, mananam mu tuud, in lugay sin pakuburan, mananaman mu tuud. Kananaman mu tuud. Allahu Akbar. Pasal ginis-ginisan in dumatung kaymu. Ginis-ginisan in dumatung kaymu, tuwan. Hangkan yadtu di' kaw makananam sa parasahan. Allahu Akbar. Yan in parkala' niya manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Bali sa adlaw kiyamat, ini picture sin Allah katu'taniyu maytabu. Unu in laung sin Allah, ويوم يقول. Sa adlaw kiyamat laung sin Allah na mamung aku. Allah in mamung. Unu in bichara sin Allah? Harap madtu pa manga wala' kimugdan in pag-agama. Miyamagad sa dugaing sa propeta, simusumba pa dugaing pa Allah, nangayu' sa manga nunuk, nangayu' sa manga pakuburan, nangayu' sa manga unu-unu duun. Ano? Pagdatung pa adlaw kiyamat, na tipunun na sin Allah. Amu ini meaning sin, وإذا النفوس زوجت. In katan-katan kamu simusumba pa dugaing kāku' laung sin Allah, tipun. Tipun. Na naglamugay da duun in Kristiyan na simumba sa barhala, Muslim na nangayu' sa pakuburan, Muslim nangayu' sa buhaya-buhaya. Tipun laung sin Allah. Tipun. وإذا النفوس زوجت. Ya. Ampa tawagun sin Allah sila. نادوا شركائي الذين زعمتم. Na bihaun laung sin Allah, pasal duun kamu sa dunya na dugaing in siyumba niyu, dugaing in piyangayuan niyu, dugaing in amu ini piyag-addatan niyu. Na bihaun laung sin Allah, tawagan niyu sila. Kasupaya tumarrang kaniyu in wayruun pusin yadtu siyumba niyu. Tawagan niyu. Allahu Akbar. Amu in laung sin Allah, ويوم يقول نادوا شركائي. Ha bihaun laung sin Allah, natipun kamu, natipun na kamu yan. Wala' simujud kāku', wala' simumba kāku', kadugaing in siyumba niya. Dugaing in piyangayuan niya. Mabanus bihaun na. Bukun hadja Christian, sambil manga Muslim, awn. Nangayu' sa buhud, nangayu' sa kahuy, nangayu' sa buhaya. Tipun na sin Allah. Laung sin Allah, نادوا شركاءكم. Bihaun sin Allah, pasal bukun aku in piyangayuan niyu duun sa dunya atawa bukun aku in siyumba niyu. Na bihaun laung sin Allah, tawaga niyu in piyangayuan niyu yan iban siyumba niyu. Kitaun ta kunu' laung sin Allah, awn gaus niya, awn power niya. Allahu Akbar. فدعوهم. Na magkaagad na sila pasal way na power, diyaak sila sin Allah. Tawaga niyu. Na sawpama ikaw nangayu' kaw sa ribulto, na tawagun mu na. Apabila nangayu' kaw sa kirisal, na tawagun mu na. Apabila nangayu' kaw sa buhaya, na tawagun mu na. Allahu Akbar. Tawagun mu in katan-katan amu ini. Piyangayuan mu sa dunya dugaing pa Allah. Siyumba mu di ha dunya dugaing pa Allah. فدعوهم. Na laung sin Allah, tawagun nila na. Oo, tawagun nila na. Allahu Akbar. Uy, ikaw yan na buhud tapul! Tawagun mu, pasal biya' tu ka piyangayuan mu. Allahu Akbar. Ya. Na, nagdihil ka pagkaun sa manga, duun sa manga kahuy malaggu', tawagun mu na, kahuy malaggu'. Ipatawag na. Laung sin Allah, فدعوهم. Tawagun nila na laung sin Allah in amu ini. Manga siyumba nila, piyangayuan nila yadtu duun sa dunya dugaing kāku' laung sin Allah. Tawagun nila na. فلم يستجيبوا لهم. Wayruun tagaran nila sumambung. فلم يستجيبوا لهم. Wayruun laung sin Allah tagaran nila, sumambung kanila, tawagun nila, wala'. In meaning niya laung sin Allah, way pus. Way pus. Allahu Akbar. In ikaw yan, naging Muslim, nangayu' sa pakuburan sin apu'. Ubati pa in apu' mu ini, kadiyatungan sin sipun, atawa nasasakit, di' kaingatan sin doktor. Na! Mayta' yadtu paubatun niya in patay? Maski na in pagtawag sa adlaw kiyamat, di' na. Way sumambung. Na sambil huminang in Allah sa biya' yadtu, hati niya pa manangayu' ka sa amu ini kahuy, huminang in Allah sa kahuy, na tawag aku na ini. Amu ini piyangayuan mu sa dunya. Pamadu sa buhud tapul, na huminang in Allah sa buhud tapul biya' yan. Na nanti siya, kalau pangayu' kaw, pangayu' kaw, kadu, amu ini kiyadtu mu, pangayu' kaw. Allahu Akbar. فلم يستجيبوا لهم. Wayruun tagaran nila sumambung. Allahu Akbar. Unu in laung sin Allah, وجعلنا بينهم موبقا. Pasal laung sin Allah, way tagaran niyu sumambung, ikaw nangayu' simumba kaniya. Iban siyumba mu yan, bagsak niyu karuwa naraka. Naraka kamu laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amuna yan in katarangan na bichara sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم. Allahu Akbar. أنتم لها واردون. Kamu yan, nangayu' pa dugaing pa Allah, simumba pa dugaing pa Allah. Na in maytabu kaniyu laung sin Allah sa adlaw kiyamat, mahinang kamu idungul sa naraka. Idungul kamu karuwa ha naraka sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In question. Question. In manga Christian, in siyumba nila si Isa, Jesus. In manga Yahudi, in siyumba nila si Uzair. In manga Arab, manga mushrik, in siyumba nila malaikat. Kaya, aturan in ayat, ha. In manga Christian, in siyumba nila ha dugaing pa Allah si Jesus. In manga Yahudi, in siyumba nila dugaing pa Allah si Uzair. Amu ini nabuhi' sa 100 years miyatay, miyuhi nabuhi'. Laung niya, kuwan laung niya, amu ini Allah. In manga Arab na isab way sayu', in siyumba nila manga malaikat. Allahu Akbar. Malaikat. In question, pasal ini bayta' sin Allah in, ikaw a simumba, iban siyumba mu, idungul sa naraka'. Aturan niya ayat, ha? Ikaw a simumba, iban siyumba mu yan, idungul ku sa. In question, si Isa makadungul. Si Uzair, a marayaw a tau, salih, makadungul. In malaikat, a sundalu sin Allah, makadungul sa naraka'. Di', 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 di'. Di' makadungul sa naraka' in manga siyumba, a bukun nila, bukun sila dimaak sa sumbahun siya. Ubus in yadtu, simumba pa Allah. Kaya, di' sila makadungul. Di' makadungul. In makadungul a siyumba, amu ini miyaya sa sumbahun siya. Okay, okay. Miyaya sa sumbahun siya. Allahu Akbar, ha. Iban amu ini manga ribultu yaun nahinang. Okay, ha. Unu na isab in dalil natu' sa di' makalamud in yadtu manga siyumba ha dugaing pa Allah? Na laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, Suratul Anbiya 101, إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. In manga tau, laung sin Allah, a siyusumba sin manga tau ha dunya, malaingkan manga marayaw a manga tau, in manga hinang nila, way shirk, malaingkan pasal sin pag-ibadat nila marayaw, miyatay man sila, siyumba sin tau sila. Na laung sin Allah, in yan way lamud niya sa makadungul sa naraka'. أولئك عنها مبعدون, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makalayu' sila sa idungul sa naraka' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, yan in amu ini explanation sin ayat natu' ini, tumtuma niyu tuud, in pagsumba, iban pagpangayu' ha dugaing pa Allah, in yan na dusa, shirk in tawag kaniya. Shirk. Kaya, shirk in tawag niya. Pinakadakula' a dusa. Kaya, in medyo mababa' in martabat niya dusa a shirk, na amu ini mag-ibadat kaw pa kitang tau. Mangdihil kaw pa kitang tau. Okay, ha? Atawa maghinang kaw supaya kaw mapuji. Okay, ha? In tawag duun, shirk a sibi'. Okay, ha? Malaingkan in shirk a sibi' yaun, Haji Mursid, kapabila timbangun, di' umatu in dusa sin barajina. Di'. Di' umatu in dusa sin panakaw. Di' umatu in dusa sin adik. Sa' amu ini tau a mag-ibadat pa kitang tau atawa supaya hadja mapudji. In tawag duun shirkul asgar. Tiyap-tiyap shirkul asgar, na ulama tawhid, mas dakula' pa in dusa niya dayn ha zina. Mana? Mas dakula' pa. Simud mari pa masjid, oh, tiyalingkat in kuwan niya, pagtikang niya iban pagtakbir niya, Allah. Piyalingkat in alhamdulillah, pasal laung niya mayta', mataud pa karungug. In tawag duun, shirkul asgar. In tiyap-tiyap shirkul asgar, na mas mabugat pa in dusa niya dayn ha barajina. Tumtuma niyu tuud. Hangkan na laung sin Allah, إن الله لا يغفر أن يشرك به. Di' ampunan sin Allah in biya' na manga dusa. Di'. Kaya, kailangan tuud in halian natu', yan na manga kataw-taymanghuran, way pus in pagsambahayang, larak in pagsambahayang natu' apabila amu ini makapangayu' kaw pa dugaing pa Allah. Iban makahinang kaw sa in niyat mu pa tau. Yan laung niya shirkul asgar. Na subay halian sin kada isa ka pasal ma-useless in manga amal natu'. Ma-useless, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Kaya, balik-balikan ku, wayruun pinakamahal sin Allah a hinang natu' sa dunya, ya sa tabiya' na sumujud kaniya. Ya sa tabiya' na mag-ibadat kaniya. Kaya, way na isab pinakakarugalan sin Allah a manusiya' sa babaw sin dunya, ya sa tabiya' na di' magsujud. Maniyu da, hangkan na si Iblis, way na tawbat niya pasal sobra dugal sin Allah kaniya. Wala' sujud kaniya Adam. Hangkan na laung sin manga ulama, way hadja, nakaminsan hadja way sumujud si Iblis. Daakan hadja hambuuk, makaminsan lang. Way na, liyanat na sin Allah. Na, biya' diin in ikaw yan. Dayn sa kiyabalik mu sambil bihaun, way kaw simud ha masjid. Awn pa subra sa la'nat, na subra pa sa la'nat in dugal sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaymu. Kaya, tuman niyu, ha? Alhamdulillah, malaingkan, balikan ku na isab. In pagsujud pa Allah, na duun nakasalalay sa siyu in kalasahan sin Allah kātu'niyu. Tawpik sin Allah. Tuman niyu, ha? Bukun natu' pagbuut-buut yan, ha? Hati niya, pasal kiyalasahan ka sin Allah, dihilan ka niya sa pangatayan, mabaya' mari pa masigit. Mabaya' magdungug. Kaya, in pagdungug natu' ini, rizki sin Allah. Rizki sin Allah Subhanahu. Bukun pagbuut mu yan, ha? Pagkari mu pa masigit, bukun pagbuut mu yan. Rizki sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na apabila in manusiya' kaayaran niya in rizki sin Allah, diigun sin Allah kaniya. Yan in shortcut niya. Apabila in dihilan ka sin Allah sa rizki, ubus ipakita' mu pa Allah in iyayaran mu, diigun sin Allah kaymu di. Okay, duun ka ipakita' mu pa Allah in nothing. Ha, na laung sin Allah in. Ya. Yan in parkala' niya. وصلى الله على خير خلقه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.